Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. BFES channelor torfóttu beggúnoré zanai salam. Onorár hañsé aijja ekkán kissá loiyóre, Ruáingga kissá loiyóre házir óiyi, duwá suror kissá. Añára ehón Bangladecót así, age añára Bormát accílam. Tóile Bormá loi Bangladec loi de címa hañsé, ekkán loi ekkán zaga hañsé. Toi hé zobanar mazé bóle duwá sur accíl, uggúa Bormár kúle, uggúa Bangladecór kúle. Duní zon bicí mochúr mochúr sur accíl tará. Bormár mazé zibá sur accíl, sur híte bóle gorif accíl, kintu kúb kabel accíl, salak accíl. Toi uggúa rari beçíaindor kurá failé sur gorí felto, uggúa anda failé sur gorí felto, zattú zedún fai edún íte ek moto sur gorí felto, híte honó uggúa maincóttun rakíyore sur no goittó. Ziín fai híin ekku fúañtiyore loi felaitó. Toi héndilla gorí goríyore híte tákito, kúb solafira yó tattú dukkót accíl. Soli firi yó no faittó, tuañ góró no accíl. Háite loito kúb bicí dukkót. Zibá Bangladecór hé kúle sur accíl, sur híte bóle tuañ gór accíl. Tiañe, foicáye, góre, duare, bouwe, touwe, só sompottí loi íte kúb dhoóñr tuañ gór accíl, kintu óde óde sur accíl íte. Só sompottí beggún zuraiyé dé sur goríyore. Bormár decór hé kúle zibá accíl, ítar nam bóle accíl dé Bormá sura. Zibá Bangladecór hé kúle accíl, hítar nam bóle Bangla sura accíl. Duní zon sur goittó tók. Bormá sura bóle ek din mone mone báfedde, duniyair mazé te zindigi fúrai feláilam. Tuañ góró ói no faillám, honó kessú zuraiyó no faillám, háiyo no farir, loiyó no farir. Aññí zodi ore Bangla surar górgan zodi ossé mari faittám, kessú aññí namot uiththám falla. Mone mone bóle héndilla báiffe. Báfiyore ek din Bangla sura asé dé zaga híyanor mazé aiccí. Aiyóre bóle Bangla surar gór asé dé fara híyanor baár kúle uggúa botgas accíl. Botgas tala bóle íte boiccé. Boiyóre tar kate báfer, Bangla sura ze accíl híte bazarot gíl, gúñra loiyóre bóle bazar sázar gorí gúñra loi aizar goi. Aiyér dé eçé gattala. Ítare deikkí. Maincé ekkeda hoó dé uá, sure sure hálat ó bái, sure sur no siné dé éilla honikka nái. Sóke sóke dhékkaiyé mottor taré siní faijjé. Sur de yían. Gúñrattu bóle fal mariyóre laimmé. Lamiyóre ítare hoó dé, "Obón, tuñí hontú aiccó?" En hoiyóre eri mulot tulot gorí añza añzi goríyóre toi hoó dé, "Iñót kiyólla boi táikko, górot no zai?" En hoiyé. Bormá sura hoó dé, "Aññí aiccí, hóbor tóbor talac gorí saiyí, saiyí dé tuñí górot nai buli hoó dé fúinni. Hétolla buliyóre aññí ki goijjí dé, iñór mazé boi táki dé, tuñí aibólla sómi goijjí dé." Háir hoó dé, "Thík asé, bála óiye." Duní zon gúñrat uçiyóre górot giyé goi. Górot zai baade góror mazé ítare zaga taga diyé, gaa gusól dúiye, duní zon boiccé. Toiyóre bát faní goijjé, beggún háiye táiye. Raitta zettót bóle óiye, Bangla sura yó dé hoói fari íte sur de yían. Bangla sura bóle tattú zedún góror mazé jiníc fottor accíl, hédin bóle íte falengot táikke, tar fúañti honikkare táito no de, Bangla surar fúañti. Toi ziín bóle jiníc fottor accíl, híin beggúlun thal ekkádar mazé bóle loóiti. Thalot loi furai geilé goi, óttu arekkádar thal gorí de, háilla thal. Eén gorí goríyóre thak goijjé. Thak goríyóre bóle síkka uggúar bútore loiyé. Síkka hoilé buzó de no né? Kessú boriyóre thakiyóre de. E síkkar bútore, Ruáingga ókkol hoilé síkka hoilé hámaha siníbo. Síkkar uore eriyóre híin beggúlun bóle híte síkka uggúar mazé thaikki. Thakiyóre uore ziyán asé, uottú bóle ekkán háli tal diyé. Háli tal diyóre suraiya bóle uidda muidda óiyore falongor uore neitté, tar sínar uzu uzu uottú. Síkka íbare thaki aijjé. Thaki aijjé, uore ziyán niki háli tal dil, yíanor mazé bóle ebbe thip thip goríyore faní diyé. Dóille mottor fore fán. Héngorí eriyóre te gúm giyé. Baade ratiya Bormá sura uiththé. Uçíyore sur goríyore átái átái sure góror bútore kamrát keéngorí góle de yíantu surottú fakka zana asé. Tar torika loi te góille. Góliyore baade síkkar mazé giyé. Átái átái saádde bóle síkkar mazé ouror yíanor mazé faní loille mottor fori zaibói, uite tán fai zaibói. E suraiya bóle noloiyóre aigiyói. Aiyóre báfi báfi táikke, baár kúle bóle fakkár. Fakkáite fakkáite deikké dé, háñsor mazé bóle hoiña gas asé. Hoiñar dhak uggúa bóle báñgi loi. Báñgi loi duni matá báñgi felaiyé. Ar mottor giyé. Hoiñar dhak uggúa íba loi. Zaiyóre thalar mazé suñuk buwáiye, hoiñar dhak uggúa loi. Suñuk buwáiyóre faní beggún há felaiyé. Hái felaiyóre ar faní de nái. Baade síkka lama felaiyé. Lamaiyóre jiníc ín beggún loiyé íte. Boska uggúa bóriyóre. Boska uggúa bóriyóre hoçé eribó zai no toóñrer, ate hañsé saiyé dé bóle uggúa fuóir asé. Fuóiror mazé giyé zai, ekkántu bóle laimma lamiyóre fanír bútore gólai diyé. Fanír bútore gólai ar mottor íte aigiyói. Aiyóre ódode tar zagatte gúm zai táikke. Bangla sura gúmottu uiththé, gúmottu uçí saádde síkka nái. Íte hoódde, "Ó mare, eéngorí faní di di, intú keéngoríyóre ódno fá, eéngorí íte lofílle." Baade górot íte uite bóle gúm giyé, zaiyóre saiyé dé, hoor algai saiyé dé, fanír sók boiccé. Ranor mazé cítkale manúic bizile, bize dé zaga yíanor mazé sók boiyé. Toi sók boiccé bóle, sók boiccé ar íte hoódde ítin faní tijjé. Toi ate hañsé eçé faní hoçé asé. Hoódde fuóir ibá asé, fuóir ibát mazé ijjé dé óibo. Fuóiror mazé bóle giyé íte. Fuóiror bóle hañsá ekka dabai háñçi giyé. Háñçi giyé zaiyóre hoódde yían mazé no eri. Arek hañsá bái bóle háñitte. Hé hañsá bái saádde yó no eri. Arek hañsá báiyore giyé. Hoddúr bóle giyé, hoódde yían mazé ijjé de yá. Ót keéngorí faiyé bóli hoilé, fuóiror hañsá bái íte háñçi zadde, zafúr zafúr beng bóle zam marer fanít. Toi íte antas goijjé dé, íte ziyántu nékiyóre lammíl, híyan mazé beng zín asé, faní laimmói, hín aijó foijjonto uçí no aiyé. Híyan loiyóre íte ót goijjé. Laimmé mottor faiyé ódode. Aníyore abbar ódode íte thaki aijjé. Thaki eriyóre thái giyé goi. Háir táikke beéinna uiththé dunizon. Beéinna uçíyore baade ítare hoódde, tuáñrar decót mazé tuáñgor manúic tanúic asé né? Héen hoiyóre ar íte hoódde, ói, añárar decót mazé, añárar farattú hoddúr dure ekkán zagat manúic uggúa asé. Toi híba yá asé né? Hoódde nái, mori giyói. Toi íba dabai tabai goitté hoçé gil? Hoódde íba mane ki, cóorot mazé gil. Mane Dhaha gil de dóro, hoó Dhahar mazé dabai goitté gil. Te hoódde híntu aiyóre mori giyói. Toi fuain suain asé né? Hoódde fuain suain asé. Toi fuaindottú thiañ foicá keén asé? Hoódde thiañ foicá furaiya asé. Háir, thík asé. Zai hoóde, tuáñrar decót beraitó zai. Eén hoiyóre beraitó giyé. Beraitó zaiyóre baade ítar góror mazé hoddin táikki, suraiyar górot. Táki baade arek din bála maincór bec doriyóre hoó cúndor gorí fidi, ó ze uggúa tuáñgor manúic hoil, hé manúic íbar górot giyé. Górot zaiyóre hoódde, manúic íbar nam bóle Ali Miya accíl. Hoódde, Ali Miya bái, Ali Miya bái, asó né górot? Toi fuainde hoódde, Ali Miya bái, Ali Miya bái goríyoré tuáñr baba mori giyói de yá 3 bosóror, íba hon manúic? Fuain bóle neillé saádde sáista maincór dhoil laiggé. Sáista maincór dhoil laiggé ar toiyóre ítararé gólto hoiyé, góror mazé zaga taga diyé boiccé. Toi boiyóre baade hoódde, toi tuáñra beggún aiccó, tuáñr baf hoçé giyói, tuáñr baf kiyá no aiyér? Toiyóre ítara hoódde baba mori giyói de 3 bosóror. Íte bóle inna lillah tillah fori, hoódde tuáñra hoódde more ekká hóbor uddá no do de. Toi ítara hoódde tuñí honnúa, añára de aijjó tuáñre no siní uddá. Toi hoódde aññí folna zagar Dhahar endilla uggúa mani aññí tuáñgor manúic, mani zomidar manúic. Toi tuáñr baf éçe dabai goittó gil de héçe, añár górot giyói. Toi añár góror mazé accíl. Toi yó uggúattu bóle thiañ fúrai giyói. Toi thiañ fúrai giyói ar yó uggúaye hoódde mani tuáñráre eçe hóbor dito sail. Toi aññí hoóidde thiañ hodún lagedde, hoóre hoódde 20 lak thiañ lager bana. Toi 20 lak thiañlla bóli eçe hóbor diya foribó né, intú loi zo na, górot zaile goi diyo na, aññí hoói. Toi hoódde aññí 20 lak thiañ dilam. Toi tuáñráre kessú hoóito giyé théiye né? Hoódde babaye hoódde ek thiañ fadde manúic íbaré uddá hoódde fúñzi felaiyé, hoói giyé. Toi 20 lak thiañ hoódde bicí thiañ, toi honó hoóide no za. Toi íbaye bóle hoódde, mani mui thiañlla bóli aiccóm de no, yó uggúa lekka dol óibolla accílum de. Kintu ehón tuáñrattú mor uore ekkán cubá aiccé, mui misá hotá hoómor bóli. Toi giya ki? Tuáñrar bafe hoborottú táki zodi ossó hoilé, tuáñra diba kiba né? Hoódde hoborottú hoilé, hoódde 20 lak thiañ zaga ma 40 lak thiañ diyum añára. En hoiyé. Accá, thík asé, aññí aiccúm. Itará bóle giyé zai duróttu táiyoré cíngat di, cíngat hoilé buzó né? Meçir tolottún kúñdiyoré rasta goré de ineri. Cíngat diyoré hobor dóra giyé. Hobor dóra zaiyoré baade hínti nal gorí aiccé. Toi hoboror bútore huná golibó de itará sólla goijjé. Sólla goijjé de héçe Bormá sura hoódde aññí ettór ham honódin no gorí. Toi ar aññí no faijjúm. Toi ar itará uitaré hoiyé de fúni dóre, mui zaim boi. Mani e manúiccúa ailé diyó. Héen hoiyé. Héen hoiyóre baade ei Bangla sura bóle hoboror bútore góilli, cíngat baiyóre. Toi hoódde sárme cúkkurbare dibó, mani tuáñra aiccó, tuáñrar bafe hoborottú hoibó. Toi hoborottú maincé mater buli hoiyóre ar hobor faiyóre aró beca beci manúic aiccé. Cúkkurbare bóle juwá tuwá foijjé baade neillé. Toi hoborot dhaki giyé. Toi yóre éçe fua uggúaye bóle bazi, bazi en hoiyóre dhaker. Toi Bormá sura hoódde, óura, eçé hozonor bazi moijjé, cúde tor ezzonor bazi moijjé de niki? Eçé har bazi mazito? Duniyair bazi beggún iyót tai dol ói táikke. Tui har fua, haré dhahódde, en hoiyóre nam dóri dhakse na, en hoiyé. Te ite hoódde aññí fólna Gofur Miya hoódde aññí Ali Miyar fua. Bazi asón, en hoiyé. Toi untún bóle uite hoódde maittí hoboror bútottún. Hoódde ói ói, ki óiye de fut, en hoiyé. Toi hoódde endilla uggúa manúic aiccé, tuñí bóle dhaha gila de héçe, tuáñttún mani ki? Udár loila 20 lak thiañ, toi yóre tuñí añáráre hoiyó no zo, manúic íba aiccé. Toi yóre thiañ fadde yían sóiyi né? Toi ubáye hoódde manúic íba aiccé, toi tuáñra manúic íba hoçé? Íbar ekká molloi matito, hoódde manúic íba aiccíl, añárar loi hotábattára hoiyé, íbattú dua di bóli íba geiyói. Hoódde óiyo íba bicí mani ki hás harbari manúic, toi tuáñra íba aiccé de ottót ké more ekká no hoó. Toi hoódde íba 20 lak thiañ far buli hoódde yían ki? Hoódde thiañ fadde yían sóiyi, tuáñra thiañ di félo. Toi itará uá 20 lak thiañ zaga ma 40 lak thiañ dibo hoiyé de, manúic itaré thiañ 40 lak di félaiyé. Haré? Bormá surare. Di félaiyé, thiañ hín loi giyói ite. Thiañ loiyóre górot giyé. Górot zai baade góror mazé bóle mani raitta aijjé thiañ duní zon táikki. Táki baade raitta uiththé uçí Bormá suraye thiañgún loiyóre dáiye. Uitaré félaiyóre. Ite bóle uiththé. Uçíyóre zai saádde, uite yó nái, thiañ yó nái. Zettór thiañ yó nái, híte yó nái. Zargói, kúñc foijjé de hoikká talac gorí goríyóre zar. Zaite zaite ite yó fisé fisé zar, uite yó zar. Duní zon hañsé haiccá, duré no. Ar hári no fari, rastar hañsat bóle ekkán gór asé. E Bormá sura góror bútore góille goi. Górot góille góli buri uggúa asé bóle, rari beçi, beçi ibáre hoódde, "Ó hála," hoódde, "iyót mazé bóut modda hottó ekkenicca hanné, more uggúa hoózza fai di, thiañgún bóle ekkánor mazé aijjé." Toi yóre hoódde, mani mottú uggúa fua accíl, codait gil goi. Toi yóre hoódde, hailla aiccé raitta, aijja hoódde beinná mori giyói. En hoiyóre hoódde, "Hán, toré hoódde aññí thiañ 10 thiañ diyum." En hoiyé. Burire thiañ 10 thiañ diyé, toi buri yó mazé dhákottu boiyóre uঁ uঁ gorí gorí hañder. Toi hañdile yó toi íba de thiañr hañda, honó asól hañda no. Ei Bangla sura dhákottu zaite fúinni. Fúinnar ar íte hoódde eçé manúic zon no aiyér, manúic uggúa hañder, fua uggúa moijjé buli hoór. Zaiyóre saiyí. Hóde hála ki óiye dé, hóde mor fua uwá mori giyé dé, hóde háilla sódaittu aiccé, aijja mori giyé dé. Zaiyóre bóle horal gai saádde uite. Ite hóde, ó hála aññí hundilla boiddo hoi fare no, hóde aññí hóde somoicca mora uddá ziañta gorí feli fari. Tui hóde añálla tura gorí horitte lanne ar hoggúa kelar dhagguan. En hoi kelar dhaggua hoggúa bóle haitté haçiyóre horittel di maki maziyóre baade. Itare bóle uñth gorí felaiyóre fiça cúru. Kelar dhaggua loi. Jut mut burir fut asór sári ehón uth buli hoi bóle fiça cúru dóijje. Ar fiça cói no fari, ite musori uçí giyói. Buriye hóde turo jañça jañça, beçain de toóñca in. Héen hoiyóre baade buriye bóle yíantu uçí giyói. Toi uitare abbar híantu tuli loiyé. Tuli loiyóre hóde toi tui daili de. Uite hóde no hóde aññí hóde eçe hóde baáre zaite uittí saidde fulic hodún. Toi hóde aññí hóde toratori tiañgún loi córi aigiyói de. Hár thík asé, bála goijjós, aññí zaigói. Eén hoiyóre górot loi ainné abbar. Górot aní baade hédin ó táikke. Hoddin bóle táikke, areddin uiththé. Uçíyóre íte areddin dáigiyói thiañgún loi. Thiañgún loiyóre dáigiyóre baade ek zaga bái bóle íte zargói. Zargói de hédin hál baiyóre giyé. Íte yó uiththé uçíyóre duñrai duñrai fise fise giyé. Saádde ítara duñrai lon nofá, íte mani hál baiyóre uzon uçér gói. Baade fissá firi sa, ítare dekíle aró duñre. Héen goitté goitté uite hoódde, yá keén goittám? Fíyoni bóiya uggúa aiyér bóli. Fíyoni bóiya ítare bóle Bangla suraiye hoódde, hoódde dór thiañ lo, 10 thiañ lo, tor fíyonigán añáre de, tor longigán añáre de, añáre fiñdi tui yót boi tak, dhula báli. E Bangla sura bóle tái tái théle, tái tái yóre háñçe. Eén goitté goitté uite fíyoni bóiya bóli thári ar nodár gói. Asté asté háñçer. Zaite zaite hañsé giyé, geiyára dóri féille. Te hoódde tui aijja ibá ki goillí? Héen hoiyóre hoódde aijja hoódde eçe hoódde aññí aiccí, manúic hodún hoódde aiccí. Te hoódde manúic inóre dhoraiyóre aññí de aiccí de, éilla hoi fokkorai goijjé, háir zeén óibok ai. Héen hoiyóre baade górot ai giyé gói. Górot ai baade táikke aró dui ek din. Ar din bóle raitta Bangla sura uiththé. Uiththé uçí thiañgúno loiyé, uitar beçiwáre hoódde, hoódde ai hoódde Bangla, mani íte Bangla sura abba lofaile gom noóibo, hoódde tui uddá zaigói. Toi yóre eén hoiyé hoi, e Bormá surar beçiwáre dhahái loiyé. Kintu beçi yót nofade íba Bangla sura de yían. Duniyán ekku dhoilla saisór accíl, baade beçiré loiyóre gúñra uggúa loi aigiyói. Raitta dáigiyói, zaite zaite hoddúr giyé foór faitté. Saádde manúic íba noó, íbar íba noó, íba Bangla sura. Te beçi hoódde ar ki goijjúm, ualot asé, itare óile luwa foribó deri. Eén hoiyóre aigiyói tar fúañti. Aiyóre baade hoçé aiccé bóli hoilé, mani, Bangla surar górot aiccé. Górot aiyóre baade góror mazé táikke. Bangla suraiye tattú bóle beçiye sairgúa, beggúnoré dhaikké. Dhaikké dhakiyóre baade beçi aindóre hoódde, íba uggúa añár bóin, íba añár góror meéman. Aijja lóti íbattú ziín ziín lage híin diba tuáñra, íbare hame nuaráiba, kessú nogoríba, íba bana bát háibo, añár górot táibo. Íba añár bóin, íba añár beçi noó. Íbare eén hoi kamrá uggúa diyé, thiañgún óite lofélaiyé, thiañgún loiyóre górot raikké. Tákiyóre baade, dui ek din baade bóle fakkái fakkái e Bormá sura ar ebbar ki. Dure dure táke, dháke yó noza, dhorár baade hañsé hañsé giyé. Hañsé hañsé giyé, íte hóbor faiyé, hóbor faiyére ar din ai zuti gorí tare dóri féille. Dóriyóre baade górot loi giyé. Górot loi zaiyóre baade Bangla sura ítare hoódde, thiañgún beggún neelaiyé. Toi tare hoódde e thiañgún hone hone hamaiyé. Bormá sura hoódde aññí loi tui loi duní zone hamaiyé. Toi duní zone hamailé e thiañgúnor mazé tor hók hoddúr asé, añár hók hoddúr asé. Toi Bormá sura bóle hoódde tor oddók asé, añár oddók asé. Accá, thík asé, duní zone fúan fúan barak gorí féli. Eén hoi duní zone fúan fúan barak gorí lofélaiyé. Bormá surar thiañ Bormá surare di félaiyé, Bangla surar thiañ Bangla surare diyé. Loiyóre baade Bangla sura ar ebbar tar boratot accíl de thiañ híin ó beggún Bormá surare di félaiyé. Di féliyóre tare hoódde, tui thiañ híin beggún loibolla soódde noó né? Yá tui beggún fai giyós goi né? Tottú yá yó dá foribó né? Aññí ar thiañ híinottún aññí noloiyúm. Iín beggún tor thiañ. Héen hoiyóre Tói tottú ar dá no forer, tak. Tói ebela fún. Aññí yó e só-sompotti iín sur gorí goríyoré zurai di. Tui yó sur, aññí yó sur. Kintu tui kiyólla endilla gorib táigiyos goi, aññí kiyólla endilla tuañgor ói giyí goi. Tóile ebela kissá eddúrot céc ói giyé. Kissá yián hoóiyoré onoráre aññí ki hoibólla saiyí de, e kissá yián fúniyoré tuáñra ki buzí faillá? Tuáñrar yián beggúlun, mane ki, tuáñrare kiyólla kissá yián hoiyí de, yián fúniyoré tuáñrattún hon mamalattú húciyar táa foribó, honnán gorá foribó, honnán nogorá foribó, jiníc yián tuáñrare aññí hoói nodiyúm. Tuáñra zon zone báfi saibá, hone ki ki buzí faijjó. Tóile tuáñrattú zodiyoré kessú zodi hoitó mone hoilé, añáre komen goríyoré zanai faribá. Kintu kiyólla kissá yián hoiyí, yián hoóiyoré aññí tuáñrare ki sóbok dito saiyí de, hé hotá yián onoráre hoóiyoré noddúm. Kiyá buli hoilé, beggún zodi aññí báñgi hoi felaidde óile, onoráttun kessú meénot gorá nozaibó. Kiyólla, nizor demake nize zodi kessú báfa sinta goré, tóile manúic uggúattún ahol buddí baré de. Beggún maincór udáijja gún loiyóre manúic uggúattú ahol buddí bari nofaré. Tói iín aññí tuáñrare hoóir kiyólla buli hoilé, añára Ruáingga koumottún nizor zatir kissá ókkol ziín asé, híin ehón dijital zobana aiyóre beggúlun hárai felér. Age gura gara táite añára, mane ki, bura buri ókkolottu kissá tissá boóut fúintam, ehón añárattú híin sáf gorí fúrai zaibór ottú óiye. Tói tuáñra buzíyoré bála laibó buli acá gorír. Tóile tuáñrare eddúrot mani céc gorír. Ar cenel ibáre zetará sabskraib nógoróde asé, ítara sabskraib goríba. Ar zetará faró, zeddúr faró eddúr cíyar gorí diba. Oinno gúne yó fúni fare fán, oinno gúne yó fúniyoré mane ki, tará yó nizor bafdadinna kissá ókkoloré monot ráki fare fán, tarár fuzzíyaindóre hoói fare fán. Kiyólla buli hoilé fore zaiyóre añárattún fuzzíyaindó ókkole kissá hoóde, ehónor zobanat foijjonto e hálot óiye dé, kissá hoóde yián ki jiníc dé, añárar koum ókkole bilkúl nozané dé hálotot ói giyói. Tóile aijja eddúrot rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.